HSLC asatlang along phan 75 kachepondun ariso ejang atum aphan tangka alo cheque lapen ke certificate keron kepajirpon. Eastern Karbi Anglong College a Principal Dr. Anil Chandra Das pen pherangke amei ingni ponsi lamklar kachepipon. Upper Daikhrum rong throksi rong arat atum thurpak pen tovar kacheselampon. Longle amafia Abdul Khayyam Talukdar aphan sodak pen ingsaiponvek nangji pusi AIKSU lapen Nirmal Kumar Tea Estate Union atum pen sodak pen kehangpon. Karbi Longri Abirta pen neli Jit Kramsa, non birta angton pen langpon-ik sinang. Assam angkangpi along semi toklang anat kepangthurponji lapen anutsi aning keparongponji aphan pura Assam angkangpi along semi Arun Duram Abora Military arong-e 2023 apharman HSLC asatlang along semi phan 75 kachepondun atum aphan semi labangso adong-e pajirponbomlo. Lapuson thakthaksi Karbi Anglong angkang along pen semi HSLC asatlang phan 75 kachepondun ariso ejang atum aphan semi Diphu along tangka alo cheque lapen ke certificate alo keron pajirpon. Lason adong-e kepajirpon along Karbi Anglong Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Dorsing Ronghang, Education EM Richard Tokbi, EM Ritesh Enghi, EM Amarsing Tisso, MAC Board Chairman pen chenglok Karbi Anglong DC Madhumita Bhagawati lapen kaprek prek manpeng kedum ta chetongdun. Karbi Anglong Autonomous Council atum pen quality education kebipon non ove kimi atum kacharli ardi kepipon thekpon longlo. Laso pen penang anbang ke logo charli osomar atum semi kacharli kachingthurpon thekpon longlo pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang pen pherangke athengno ningjepon. তেওঁলোকৰ যিবিলাকৰ ল'বিলাকক প্ৰেক্টিছ কৰিবৰ কাৰণে, ৰেজিষ্টাৰ কৰিবৰ কাৰণে কাৰ্বি আংলঙৰ যিমানখিনি লয়াৰ বা উকিল পাছ কৰিছে, তেওঁলোকৰ কাৰণে আমি 30,000, 30,000 চেংচন কৰি দিয়া হৈছে। ষ্টুডেণ্টবিলাকৰ কাৰণে আমি যিমানখিনি সহায় কৰিব লাগে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা। আৰু আমি এটা এগ্ৰিমেণ্ট কৰিছোঁ, যিবিলাকৰ মেডিকেল পঢ়া কমপ্লিট হোৱাৰ পিছত যদি তেওঁলোকৰ যদি কাৰ্বি আংলঙৰ যদি চাকৰি কৰে, ছাৰ্ভিচ যদি কাৰ্বি আংলং যদি কৰে, তেনেহ'লে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা তেওঁলোকৰ যিমানখিনি খৰচ লাগে, এজন মেডিকেল ষ্টুডেণ্ট যিমানখিনি এক্সপেণ্ডিচাৰ থাকে, সেই গোটেইখিনি এক্সপেণ্ডিচাৰটো কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা বহন কৰিব। কাৰ্বি আংলঙত এই কাউন্সিলে যিটো গুণগত শিক্ষা প্ৰতিষ্ঠা কৰাৰ কাৰণে যিটো কৰিছে, উদ্যোগ লৈছে, এইটো চলি থাকিব নেকি? এইটো চলি থাকিব। এইটো শেষ নহয়, এইটো চলি থাকিব। যিটো নেকি আমি মেডিকেলৰ পাছ কৰাবিলাকক আমি 30,000 দিছোঁ, এইটো দি আহি আছোঁ। এতিয়া মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ যেতিয়া মই নিযুক্ত হ'ম, মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ Tang Phaikuni niphai 28 arni KSA Bokajan District Committee atum pen pherangke amei ingni ponsi Eastern Karbi Anglong College a Principal Dr. Anil Chandra Das abang excursion atangka kecho kepanglim aputhaksi alanglitum pen lam arbok ponlo. Labangso alam aputhak pen Phaikuni niphai 29 arni Eastern Karbi Anglong College a Principal Dr. Anil Chandra Das pen pherangke amei ingni ponsi lam klar chipi pon. Excursion atangka ke dovetlang, nahok ta panhok hipinlang pusi alangli pen lam klar pi pon. Hala ahut abangke Covid protocol, Silver Jubilee lapen satlang haihui kedokok ajoine pensi excursion si dangmun-edetlo pusi alangli ahin pen pherangke amei along alangli pen lam klar pi pon. সুধিলে যে আপুনি ছাৰ এই পইচাটো এতিয়া দিব নেকি বা মোৰ লগত এবাৰো আলোচনা নকৰি যোৱাকালি নে কেতিয়া প্ৰেছ মিটটো দিছে, আজি মোৰ নটিচত আহিছে, প্ৰেছ মিটটো মই আজি পাইছোঁ। গতিকে সেইকাৰণে আজি আপোনালোকক ততাতৈয়াকৈ মাতি আনিলোঁ। গতিকে ইয়াত মই বাৰে বাৰে এটা কথা কৈ আহিছোঁ যে প্ৰিন্সিপালে কেতিয়াও 1,50,000 টকা কেতিয়াও খাব, সেই মেণ্টেলিটিটো লৈ পেলাই এইখন চকীত আজি মই বহি থকা নাই। গতিকে এইখিনি মোৰ এটা ক্লেৰিফিকেশ্যন দিবলগীয়া আছিলে। আৰু এই পইচাটো আপোনাৰ 25/02/2021ত এই অৰ্ডাৰটো আমাক দিছিলে, কিন্তু সেইটো totally Covid period, 21 to March, up to March, April, এপ্ৰিলত আমাৰ এছেম্বলি ইলেকশ্যন হৈছিলে, সেই সময়তো ক'ভিড প্ৰট'কল আছিলে। গতিকে আমাৰ যিটো এক্সকাৰ্ছনৰ কাৰণে যিটো আমাৰ ষ্টুডেণ্টসকলৰ যিটো গ্ৰুপ, সেই গ্ৰুপবিলাক তেতিয়া ট্ৰেইনত ট্ৰেভেল কৰিবৰ কাৰণেও পাৰ্মিশ্যন নাছিলে, বহুত দিনলৈকে এইটো পাৰ্মিশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে দিয়া নাছিলে, সেইকাৰণে তেওঁলোকক টকাটো একচুৱেলি দিয়া হোৱা নাই। আৰু তেওঁলোকৰ টকা তেওঁলোকে পাবই, আৰু মই যিহেতু আছে বুলি কৈছোঁ পইচাটো, গতিকে সেইটো খোৱা কোনো কথাই নাই, খোৱা বুলি মোক ডাইৰেক্ট চাৰ্জ কৰা হৈছে। আৰু বাকীখিনি কথা ইমানেই আৰু যে মোক খোৱা বুলি চাৰ্জ কৰিছে, কিন্তু এইটো মই পইচাটো কেতিয়াও খোৱা নাই। অলৰেডি মই অথৰিটিক জনাব লাগে, জনাইছোঁ। আৰু মই ষ্টুডেণ্টকো ইনফৰ্ম কৰিছোঁ, তোমালোকৰ পইচা আছে, ইনটেক আছে, তোমালোকে যিকোনো মুহূৰ্তত যাব পাৰিবা। কিন্তু তোমালোকৰ পৰীক্ষা হ'ব নালাগিব বা কোনো ধৰণৰ কলেজত এক্টিভিটিজ নাথাকিব লাগিব, তেতিয়া তোমালোকে ফ্ৰী হ'লেহে এই পইচাটো মই যাব দিব পাৰিম। কিবা পদক্ষেপ ল'ব নেকি, ছাৰ? এইটো সংক্ৰান্তত কিবা পদক্ষেপ ল'ব নেকি? পদক্ষেপ একো নাই। এতিয়া আমাৰ odd semester examination হৈ আছে। তো এক্সামিনেশ্যন আমাৰ 20 ডিচেম্বৰত আমাৰ পৰীক্ষা হ'ব, শেষ হ'ব। গতিকে 20 ডিচেম্বৰৰ পিছত মই, আমাৰ ইউনিয়ন বডি আছে এতিয়া, নতুন ইউনিয়ন বডি, তো ইউনিয়ন বডিৰ লগত আলোচনা কৰি মই টকাটো তেওঁলোকে ক'ত যায় সেইমতে তেওঁলোকে যদি মোক কিবা টাইম শ্বিডিউল দিয়ে, তো সেইমতে মই টকাটো ৰিলিজ কৰি দিম। টকা আছে, ইনটেক আছে, সেইটোত কোনো মানে ইয়াত হেৰি নাই। মই আছে বুলি যি কৈছোঁ যেতিয়া আছে টকা, তাত আৰু কোনো বেলেগ কথা নাই আৰু। যোৱাকালি যিটো মানে বাতৰি প্ৰকাশ পালে, হয়। সেইটো সম্পূৰ্ণ মানে মিছা বুলি আপুনি ক'ব বিচাৰিছে নেকি? নহয়, মানে বেচলেছ বুলি ক'ব বিচাৰিছোঁ। কাৰণ মোৰ হাতত যেতিয়া মই টকা, আমাৰ ইয়াৰ অংকটো যেতিয়া RTI মাৰিছিলে, তো RTI মাৰোঁতে মোক অফিচৰ পৰা কমিউনিকেট কৰিছে, তেতিয়া মোক কৈছে যে আপুনি UCটো দিয়ক, মানে এক্সকাৰ্ছনৰ UCটো দিয়ক। মই কৈছোঁ এক্সকাৰ্ছনৰ UCটো মই কেনেকৈ দিম, কাৰণ এক্সকাৰ্ছন যোৱাই নাই আৰু পইচাটো ইনটেক আছে। গতিকে এক্সকাৰ্ছনটো যোৱাৰ পিছতহে মই আপোনালোকক UCটো দিব পাৰিম। সেইখিনি মই ক্লিয়াৰ কাটকৈ অফিচিয়েলি তেওঁলোকক মই জনাই দিছোঁ, মানে যোনে ফাণ্ড ৰিলিজ কৰিছিলে, additional director Karbi Anglong autonomous council, তেওঁলোকক জনাই দিয়া হ'ল। আৰু সেইটো জনাই দিয়াৰ কাৰণেহে তেওঁলোকে RTI ৰিপ্লাইত এইটো পাইছে যে 1,50,000 টকাটো আজিৰ ডেটত ইউটিলাইজ হোৱা নাই, আৰু এইখিনি মই ক্লিয়াৰ কৰিছোঁ যে ইউটিলাইজ হোৱা নাই। আৰু কিবা যদি সুধিব লগা আছে, সুধিব। Lakha 25 Nilip MC constituency keparlo pon Inglong ahavar kedo Upper Deherum rong throksi arong arat atum kedam kevang kacheleng kesung aphan Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan choningri ponsi Bokajan LAC MLA Dr. Numal Momin ahin pen cherap chetodun pensi niphli apharman tovar kacheslap asai kedeng pon. Rong rup along arnivang kenangsot nei le putangte kemesenji aphan atovar abang kenangsotlo. Tovar jongsi hingno le putangte mane sodet un-edet aphan kecheponji aphan ta kesung dokok titi. Lapen lapu anat becheng ahut mate arvi kejang ahut lo putangte rat atum kedam kevang langbung langphet inghan kangther pen ajok rat atum kedam kevang kecheleng aphan penang sungpon nangkok titilo. Avar arat atum pen semi hithi kelat kedamji Koilamati, Chokihola lapen Golaghat kedamji aphan tovar keheno parpik becheng ahut alanglitum pen penang an kesung chetongpon nang rintilo. Laso alam aputhak semi Karbi Anglong Autonomous Council atum arjulongsi Bokajan LAC MLA Dr. Numal Momin ahin pen semi tovar kasalokji aphan alangli ahin pen semi cherap chetodun thek apot rong throksi arat atum aphan alangliphan kechoro pajirpon. Hanse hithi pen Joysing Bey arong an kehelo kilometer 3 sose rong atovar langbung langphet arlong kethok lapen ram kepan pon asai semi rong throksi arat atum ta cherap chetodunsi labangso asai dengponlo. Kedamtang Phaiknu niphai 24 arni pensi labangso asai pangchengponsi niphli apharman labangso tovar kacheslam pon asai dengponlo. Labangso tovar kacheslam pon along rong throksi rong asar lapen ke rong amekar edon along inut labangso asai keklem along chetodun rintilo. Rong throksi rong asar atum labang ke Upper Deherum Lokhiram Rongphar arong asar, Muniram Rongphar, rong asar Baliram Rongpi, rong asar Biren Ingti, rong asar Longki Rongpi, rong asar Joysing Bey lapen ke rong asar Borsin Teron atum lapen ke rat atum ta cherap chetodunsi labangso asai mesen pen pachunpon. Labangso asai along cherap chetodun thek apot rong throksi rong asar lapen rong amekar atum pen semi Assam Deputy Speaker mate Bokajan LAC MLA Dr. Numal Momin lapen ke Sarupathar MAC constituency BJP amaiphu Lokhiram Rongpi atum aphan kechoro pajirpon. Tovar akehingno ko-an lone nelitum kechechak nang. School osomar atum an sitame laso adelong sitame kehingno pen ajok penang an akedikdar dolo, lang kehat pen ajok lapen tovar ta nelitum bike side hai ta kedamno lason pen ajoksi nelitum kehai nelitum la MLA sir aphan choningri dam pen nelitum aphan neraplo, lasi nelitum methang arong methang adim lo pusi nelitum rat pen thirpak pen nelitum arong arong monit chepangrumsi nelitum niphli nipho an nelitum klem chepaduksi pini an nelitum ketangpon. Lasi alangliphan choro-re un-e, non kevangji lang sitame nelitum aphan lasonsi nerapbom nangji pusi nelitum alangliphan ta choropon. Rong ko-an nanglitum chingrum ke? Nelitum ladak rong throk arong asar do, nelitum chingvaipet pensi nelitum pathiksi labangso akam nelitum kechunponlo. Kilometer ko-an bak do ina? Nelitum kilometer kethom an doji. Laso dak an nelitum arlong orsi along along arlong orlo lapen longle peklam ponsi non pini arni anke nelitum aphan tovar kedam atum anta nelitum aphan kenang an nangchoro pon dolo. Aphrang ason kali, non pining ke me-olo pusi nelitum aphan nangchoro pon pado. Lake nelitum MLA nangkerap pen ajoksi nelitum ta labangso akam klem pon longlo. Lasi alangliphan neli choro parpiklo, lapen nelitum aphan bidi sore nangkepidun Lokhiram Rongpi sir, alangliphan ta choro re-e, alanglisi nelitum aphan bidi sore nangpidunlo, lapu le klem ponnon pu pen ajok nelitum alangliphan ta choro parpiklo. Non kevangji sitame nelitum aphan lason le nerap pon bom asonte nelitum Pardaikrum ahavar la-an si chingthur ponji pusi nelitum ningthe pen labangso atovar neli thek apot choro. Kedamtang Phaikuni niphai 28 arni adap porphai 11:30 apor malom Lahorijan All India Karbi Student Union lapen ke Nirmal Kumar Tea Estate Lahorijan Tea Union atum pen chepatirpi ponsi erset phrungset pen longle mafia abangphu Abdul Khayyam Talukdar Gaonbura Dimapur Market amonit si sa bagan alongle kacherai si angtan pen kevang atum aphan NOC kepitap abangke chokche pusi alanglitum pen erset phrungset pen kachesong asai kedeng pon. Go back, go back! Khayyam Talukdar! Go back, go back! Land mafia! Khayyam Talukdar! Go back, go back! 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 Lasi prapjin pen longle mafia Abdul Khayyam Talukdar lapen ari sangho Harmas Ali, Rifikul Ali, Habe Ali atum aphan semi prapjin pen aron ateng pen sodak pen ingsai ponvek nangji pusi All India Karbi Student Union lapen ke Nirmal Kumar Tea Estate Lahorijan Bagan Union atum pen semi sodak pen kehang pidopon. Labangso kachesong pon along All India Karbi Student Union amaiphu Eastern Tisso chunbang Mensing Teron, Lahorijan Tea Bagan Union amaiphu Dominic Kindo, bagan along klembangphu bangphi atum ta labangso kachesong along cherap chetodun. আমি অহাৰ মূল কাৰণটো হৈছে আমাৰ ইয়াত কিবা কায়ুম তালুকদাৰ বুলি এজন মানুহ আছে, আমিতো চিনি নাপাওঁ, এনে মানুহৰ মুখৰ পৰা শুনিছোঁ। তাই আমাৰ ইয়াত মাটি দখল কৰি চাহ গছ কাটি কাটি নিজৰ ফালে ঘৰ বনাই আছে। আমিতো বাগানৰ মানুহ, আজি আমাৰ বাগান নাথাকিলে আমি কেনেকা জীয়াই থাকিম? তো আমাৰ বাগানটো থাকিব লাগিব। এনেকা যদি কাটি কাটি গোটেই ঘৰ যদি বনাই শেষ কৰে, আমি ক'ত যাম? এইটো কাৰণে আমি বিচাৰোঁ আমাৰ ইয়াৰ পৰা এইকেইটা মানুহ ইয়াৰ পৰা আঁতৰি যাব লাগে। কিমান বিঘা নিচিনা মাটি দখল কৰিছে? এতিয়াতো ক'ব নোৱাৰোঁ কিমান বিঘা হৈছে, কিন্তু তাই কোৱা মতে 200 ফিট বোলে তাৰ নামত আছে। এতিয়া কেনেকা NOC পালে, কোনে দিলে? আমাৰ মালিকে NOC নিদিলে তো তাক কোনে দিব NOC? কোনোবা জড়িত আছে নেকি তাৰ লগত? হ'ব পাৰে, সেইটো ইমান ভালকে গম নাপাওঁ। আমি এইটো আজি ধৰ্ণাটো কৰা হ'ল, আমাৰ বাগান মাটিটো ইহঁতি, কায়ুম তালুকদাৰ দখল কৰি কৰি চাহ গছ কাটি কাটি সিহঁতি ঘৰ বনাইছে। ঘৰটো কেনেকে বনাব পাৰে সিহঁতি? বাগান মাটিটো কেনেকে দখল কৰিব পাৰে? এইটোতো বাগানৰ মাটি হয়, বাগানৰ মাটিটো দখল কৰিব নোৱাৰে ন। কিন্তু সিহঁতি খুচি খুচি দখল কৰি আছে, দিনে দিনে বাঢ়ি গৈ আছে। এক জেগা নহয়, এই খটখটি ক'লেও হ'ব, লাহৰিজান ক'লেও হ'ব, এই চব জেগাতে সি দখল কৰি আছে। এই কি মাটিটো লেণ্ড মাফিয়া নেকি? যে যেনেকুৱা সি কৰি আছে, তেনেকৈ কৰিব নাপায় না। আৰু এই কাগজ ক'ৰ পৰা পায়? কাগজ কলম দেখাই আমাকতো কয় কাগজ আছে আমাৰ, আমাৰ ইয়াতে 200 ফিট তাৰ মাটি আছে বোলে। এনেকৈ ক'ৰ পৰা কাগজ পালে সি? কোনে দিলে তাক মাটি? এনেকৈ কৰি কৰি আমাৰ বাগানটো শেষে কৰি পেলাব। তাক চাই চাই মানুহ আকৌ চব মানুহ তেনেকৈ কৰিবলৈ লৈছে। সেইটোতো বেয়া কথা হয়, সি কৰিব নাপায় এনেকা। কিমান দিন পৰা দখল কৰিছে? সেইটোতো হৈ গ'ল এতিয়া 3 বছৰমান। আকৌ এইফালে আকৌ আগফালেও দখল কৰিছে। কাৰ কৰিছে? সেইটো বাগানৰ মাটিয়ে হয়। আচ্ছা, আপোনাৰ কলিয়াম তালুকদাৰটো কোন হয়? সেইটো মই মানুহটো এনে গম পাওঁ, সি নাগালেণ্ডৰ গাঁওবুঢ়া হয় বুলি। এতিয়া গাঁওবুঢ়া হয় নে নাই সেইটোতো মই ক'ব নোৱাৰোঁ, কিন্তু মই শুনি পাইছিলোঁ সি এই ডিমাপুৰৰ গাঁওবুঢ়া হয়, নিউ মাৰ্কেটৰ বোলে। কিমান মাটি দখল কৰিছে? এইটো ইয়াততো 200 ফিট তাৰ হয় বোলে। কাগজ দেখায় নেকি? কাগজ? হয়, কাগজ দেখায়। আমাৰ বাগান মানুহকতো ধমকি দিয়ে, সি কয়, "মোৰ ওচৰত কিবা যদি কৰিলে মই কেছ দি দিম।" আমিতো বাগানৰ মানুহতো তেনেকুৱা পইচা পাতি নাই, যে কেছ দিলে আমি কেনেকৈ কেছ খেলিম, কি খেলিম, তেনেকুৱাতো আমাৰ তেনেকুৱা অৱগত নাই। এইটো আপোনালোকে পুলিচৰ পৰা যোগাযোগ কৰিছিলে নেকি? পুলিচৰ লগত যোগাযোগ হৈছিলে, আগতেও একবাৰ ইয়াতে কাজিয়া হৈছিলে। তেনেকুৱা। একশ্যন লোৱা নাই। একশ্যন কোনো লোৱা নাই। আৰু কাগজো পায়, ক'ৰ পৰা কাগজ পায়, আমাকতো কাগজ দেখুৱায়। আচ্ছা, ইলিগেল NOC আনিছে বুলি কৈছিলে, ইছ্যু কৰিছে বোলে, ক'ৰ পৰা ইছ্যু কৰিছিলে? এইটোতো ক'ৰ পৰা কৰিছে, এইটো আমি কেতিয়াও ক'ব নোৱাৰোঁ, সি ক'ৰ পৰা NOC পায়, ক'ৰ পৰা এই NOCটো দেখুৱাইছে। এতিয়া কি বিচাৰিছে আপোনালোকে? আমিতো এইটো বিচাৰিছোঁ, তেনেকে কৰিব নাপায়, সেইটো বাগান মাটিটো এৰিব লাগে। আচ্ছা, সেইটো আমি বিচাৰোঁ। কায়ুম তালুকদাৰ লগত আৰু কোন কোন আছে জড়িত? তাৰ লগত জড়িতটো মই এতিয়াতো ক'ব নোৱাৰোঁ, এতিয়া বাগানত মাটিটো বহুত মানুহ কেপচাৰ কৰি ৰাখি আছে, তো সিহঁতৰ নামটো মই ক'ব নোৱাৰোঁ। হাৰমুজ আলী আৰু ৰাফিকুল আলী, হাবেজ আলী বুলি ওলাইছিলে নামটো। অ, সেইকেইটা একেটাই মানুহ হয়। তো বাগানৰ আচল মালিক কোন হয়? এতিয়ালৈকেতো আচল মালিকটো পেলে আংগামী হয়, পেলে খেতি কইমাত থাকে। তো বাগানৰ মাটিটো কেছ চলি আছে বৰ্তমান? হয়, কেছ চলি আছে। Pini birta abangke la-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kardom.